Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pada pertemuan yang pertama dari kitab Al-Hikam ini, al-muallif Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari menyampaikan hikmahnya yang pertama, yaitu min alamatil i'timad alal amal nuqsanur raja inda wujudi zalal, yang artinya di antara tanda-tanda mengandalkan amal perbuatan yaitu berkurangnya harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika terjadi kegagalan. Maksudnya, kalau penjenengan sami memang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala melaksanakan kewajiban sholat, zakat, haji lan sak pinunggalane, akan tetapi kita tidak boleh mengandalkan amal perbuatan tersebut. Ya, niku hikmah yang pertama. Sekarang kita lanjutkan pada hikmah yang kedua. Sebelum memasuki pada hikmah yang kedua, bahwa manusia itu dibagi menjadi dua kelompok menurut Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dalam hikmah yang kedua. Yang pertama adalah manusia yang berada di makom sebab. Makom sebab niku nggih yang berkaitan dengan urusan keduniaan, urusan dengan orang lain. Niku makom sebab, orang-orang yang berada di makom sebab. Misalnya seseorang niku sudah menikah, secara otomatis orang tersebut adalah berada di makom sebab. Sebabnya apa? Ya, sebab sudah menikah tadi, secara otomatis orang kalau sudah menikah niku punya kewajiban memberi nafkah kepada istrinya. Dan untuk bisa memberikan nafkah kepada istrinya, dia harus bekerja mencari nafkah. Itu adalah makom sebab. Di makom sebab niki seorang harus memenuhi dua unsur. Unsur yang pertama di makom sebab ini adalah mencari sebab yang halal. Ya, untuk mendapatkan nafkah nih kau loh. Untuk mendapatkan nafkah harus dengan menggunakan cara-cara yang halal, jelas halale. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun.
wa ma bainahuma mustabihat. Artinya halal itu jelas, haram itu juga jelas. Apa yang ada di tengah-tengah antara halal dan haram itu namanya mustabihat, tidak jelas, serupa, remeng-remeng antara halal dan haramnya. Itu juga harus kita jauhi. Jadi unsur yang pertama harus mencari rezeki yang halal. Yang kedua adalah bersungguh-sungguh. Teman-teman oleh golek nafkah niku wau. Gak kudu serius, kudu fokus oleh golek rezeki niku wau. Niku orang yang berada di makom sebab, termasuk punya tanggungan anak, terus santri, jamaah dan lain sebagainya, itu masuk kategori orang-orang yang berada di makom sebab. Yang kedua adalah orang yang berada di makom tajrid. Artinya tajrid niku berbahasa Arab, artinya disepikan, tajrid. Makom tajrid niki contoh konkretnya nggih pase ngoten santri-santri niku, santri-santri sing durung duwe kewajiban utawa wong gak duwe tanggungan bojo, gak duwe tanggungan anak, niki makom tajrid. Tur kadang-kadang ya oleh rizki sing min haitsu la yahtasib, rizki yang tidak disangka-sangka datangnya. Jadi sehingga walaupun dia tanpa bekerja, dia tidak sampai minta-minta, tidak sampai tomak dari pemberian orang lain, dan dia bisa melakukan ibadah dengan khusyuk. Terus kemudian mana unggul antara orang-orang yang berada di makom sebab dan makom tajrid? Nah, niki kedua-duanya tidak ada yang diunggulkan. Kedua-duanya, baik yang berada di makom sebab maupun di makom tajrid, apabila melaksanakan tugas yang semestinya, maka kedua-duanya juga bisa unggul. Artinya yang berada di makom sebab niku wau nggak ada istri, nggak ada anak, atau nggak ada tanggungan orang lain-lainnya, itu dilakukan dengan benar, maka dia nanti juga akan bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa wusul sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, misalnya kalau ana wong duwe tanggungan bojo, duwe tanggungan anak, terus kok gak nyambut gawe, istilahnya mengambil posisi makom tajrid, bojone sing dikongkon kerja, bojone sing kerja, sing lanang alasane ngake-ngakeno ibadah. Lah ngene Gusti Allah, wis mulai isuk mapan nang masjid ngadep ngulon iktikaf maca Quran.
sementara bojone dikongkon kerja, anake terlantar. Ini nggih mboten bener nih. Ya. Ibadahe wis ibadah gak bener. Koyoke ibadah, tapi niku jenenge nuruti nafsu. Ibadahe ketok ibadah tapi maksiat nih. Oleh piyambake wonten posisi makom sebab. Berada di makom sebab piyambake ngene kuwi tujuane jare alasane dakwah, melaku merono-merono. Biasa wis nggawa perlengkapan kompor sembarang, beras, manggon nangone masjid. Ditakoni jare dakwah. Barang ditakoni lan jenengan iki enggak ada estri? Nggih, enggak ada yoga nggih. Lah ngeten iki estri yogane kados pundi? Nggih, jawabane gak jelas kirangan. Nah niki alasan dakwah. Niku nggih mboten bener. Niku adalah mukaddimah. Kita lanjutaken dengan hikmah ingkang nomor kali. Dawune Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, iradatuka at-tajrid ma'a iqamatillahil asbab minasyahwatil khafiyati wa iradatukal asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid in khitatun anil himmatil aliyah. Iradatuka utawi oleh ngarepaken sira at-tajrida ing makom tajrid. Niku wau makom tajrid sing tak contohno niku wau nggih ya. Santri sing sik berada di tanggungan wong tuane niku makom tajrid, gak duwe tanggungan apa-apa. Iradatuka utawi karepe sira at-tajrida ing makom tajrid, makom meninggalkan sebab-sebab, makom meninggalkan segala sesuatu yang berkaitan dengan urusan duniawi. Ma'a iqamatika sertane ing dalem sertane oleh manggonake Allah. Ma'a iqamatillahi ing dalem sertane oleh manggonake Allah iyyaka ing iya sira fil asbabi ing dalam pira-pira sebab. Iku minasyahawati saking kesenengane nafsu al khafiyati kang samar. Wa iradatuka utawi karep sira al asbaba ing makom sebab ma'a iqamatillahi ing dalem sertane oleh manggonake Allah iyyaka ing iya sira fit tajridi ing dalem makom tajrid iku in khitatun kelorot niku terjun bebas nih kalau dari atas terus ke bawah inkhitot anil himmati saking sejo al aliyati kang luhur. Niku wau
dua contoh sampun kula contohaken antara orang yang berada di makom sebab maupun orang yang berada di makom tajrid. Jadi keinginanmu berada di makom tajrid, padahal Allah Subhanahu wa ta'ala menempatkan kamu berada di makom sebab, itu adalah bisikan syahwat yang samar. Sedangkan keinginanmu berada di makom sebab, padahal Allah Subhanahu wa ta'ala telah menempatkan kamu berada di makom tajrid, itu adalah penurunan dari cita-cita yang luhur. Jadi sing kula contohaken wau orang yang berada di makom sebab, wis jelas diketahui bahwa dia berada di makom sebab. Keranten apa? Ngene ku wau, wis duwe bojo, duwe anak, duwe keluarga, lan duwe tanggungan-tanggungan liyane sing mesti diladeni. Lho kok terus mengambil jalur lain, yaitu at-tajrid. Sing kula contohaken wau, bojone dikongkon kerja, duwe anak bojo, anake sampai terlantar. Ngene mriki didhawuhaken kalian Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari minasyahawatil khafiyati, dari bisikan setan, bisikan nafsu yang samar. Ini wau duwe tanggungan bojo, anak sing mestine dekne waktune kerja, malah bojone dikongkon kerja. Dekne enak-enak alasan ningkatno ibadahe, iktikaf nang masjid, maca Quran. Niku adalah asyahwatul khafiyah, keinginan nafsu yang samar. Ketoke ibadah, tapi niku adalah maksiat. Terus ngene wae dengan alasan dakwah merono mrene, keluarga sing menjadi tanggung jawabnya ugi ditinggalaken. Niku jare Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari minasyahawatil khafiyati, termasuk bisikan syahwat yang samar. Sawansule orang yang mestinya berada di makom tajrid, sing kula contohaken niku wau tajrid niku wau santri. Nggih masih mboten santri, kadang-kadang enten tiyang niku berada di makom tajrid, masih gak nyambut gawe. Lho niki rezekine niki tetep rutin istiqomah, masih gak nyambut gawe, kewajibane ibadah ya gak sampai koter, senajan gak nyambut gawe ya gak tomak, gak arep-arep pawewe wong. Niku tiyang sing berada di makom tajrid. Lho wis dilungguhno mbek Gusti Allah ngene makom tajrid, kok milih ngurusi bisnis, ngurusi napa maklaran tanah, ngurusi maklaran STN lan lintu-lintune. Iku jenenge jare dawuhne Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, inkhitatun minal himmatil
aliyah, terjun bebas dari himmah yang luhur. Lah mestine kados pundi? Mestine kedua kelompok tersebut tidak ada yang diunggulkan, kedua-duanya bisa mencapai wusul sampai pada Allah Subhanahu wa ta'ala, isok dadi waline Gusti Allah nek napa melaksanakan kewajibane masing-masing. Sing makon sebab duwe keluarga ya ngelaksanakno kewajibane sebagai keluarga, nyambut gawe lan lintu-lintune. Sing wonten makom tajrid inggih punika wau sing kula contohaken santri tetep ngaji, wis gak ngurusi nyambut gawe, fokus. Lah niku nek kekaline dilaksanakan dengan baik sesuai dengan perintah Allah, maka kedua-duanya akan bisa wusul sampai pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah pengaosan ingkang dimuliakan kalian Allah Subhanahu wa ta'ala, niki mawon sing saged kawula sampaikan, mugi-mugi manfaat khusus kangge pribadi kula, ugi kangge para jamaah rahimakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.